El seleccionador nacional Vicente del Bosque chateó con los internautas de Marca.com en una charla que se desarrolló gracias al wifi gratis de una estación de servicio Cepsa. Del Bosque, que recibió cerca de 1000 preguntas, dedicó más de una hora a responderlas, y entre ellas destacaron las relacionadas con la conquista del Mundial de Sudáfrica. Bueno, en línea general es todo se ha movido alrededor de lo que ha sido el Mundial, de lo que significó el Mundial y del futuro. Del Mundial principalmente pues aquellos momentos difíciles, aquel momento difícil de que fue el partido de Suiza, ¿verdad? Aquel momento de tensión, de dudas, de incertidumbre, que parecía que era y fue en la realidad un momento muy delicado del Mundial, que afortunadamente salimos adelante por la generosidad demostrada por los jugadores, ¿no? Y luego pues en último lugar yo creo que también han ido alrededor de lo que ha sido, de lo que va a ser el futuro de nuestra selección, y en eso estamos nosotros. Esa es nuestra tarea, nuestra responsabilidad, el hacer y trabajar en relación a lo que ha significado el éxito pasado, pues que mantengamos ese nivel, que tengamos ese espíritu de comportamiento, ese espíritu de sacrificio que hemos demostrado hasta ahora, y en eso estamos. El técnico dejó claro que en estos momentos su única preocupación es el futuro de la selección, que pasa por los próximos compromisos ante la República Checa y Lituania a finales del mes de marzo. Pues no digo que sentenciáramos la clasificación, pero de esos 5 partidos que nos quedan, 5 partidos que nos quedan, pues sería prácticamente sentenciar la clasificación si nosotros a República Checa y a Lituania ganamos ahora el día 25 y 29 de marzo, sería pues orientar de una manera definitiva la clasificación.